Stwnsh ma' na lafa watcha ddisgyn wrth bita sech ma mae'n bwrw eira dwi mewn goedwi dwi'n bita eira dwi'n goffio Viking ti'n gem i chwara Gêms dwi'n gem i chwara Gêms gyda Gareth gyda Gwen dwi'n gem i chwara dwi'n rasio carma dwi mewn awyren dwi'n crasio carma mynd mewn i chofod dwi'n bildio castell dwi'n chwara ffwtbol dwi'n bita madarch dwi'n troi'n amertho Gareth! Be? Gareth! Be? Dwi eisiau chi cordio pobl y cwm ond mae'ch bocs yn llawn. Just gwachod o rwan ta! Na, mae rhi mynd eisiau gwacha Coronation Street. Och! Gadi lythyr Welsh Whisperer neu Celwyn Noi. Cei! Pa un? Be? Pa un? Mots! Be? Dim ots! Dim ots am be? Just deletio'r ddau! Unbelievable. Dwi'n saethu zombies Dwi'n safio'ch byd, ie Dwi'n casglu arian Dwi'n cwcio cacan Ti'n gem i chwara Gêms Dwi'n gem i chwara Gêms gyda Gareth gyda Gwen Dwi'n gem am gem ti'n gem i chwara Gêms Dwi'n gem i chwara Gêms gyda Gareth gyda Gwen Dwi'n gem i chwara Gêms Dwi'n bildio, rasio, crasio, cwcio, treiddio, fflio, nofio, dawnsio, neidio, pwytro, crysio, cwffio, bafio, sgorio, yn y gem. Dwi'n mewn poeni am y byd go wir Trwy chwara Gêms Dwi'n chyd bob dydd Dwi'n byw o fewn y sgrin Hanner epan, hanner machine Mynd ar rantil, hwylio dros y môr Mynd i'ch jungle i chwilio am drysor Wacio goedan, glirio'r ffordd Ffeindio cningan yn y gors Bwn i blin, eisio cwffio Mae o'n crathu, dwi di brifo Gareth, be sy'n bod? Cwffio clingan gad fi fod Da ni byw mewn byd digidol Biam fod yn ffrindiau dychmygol Fi a Gwni, ffrindiau gorau erioed Mynd amdani, ni'n dau o'n macio coed Trwy y jungle, dros y mynyddoedd Trwy rhanialwch, trwy reira hyd yn oed Neud carati, dreifio tractor Da ni dathlu, ffeindio'r chysor Ti'n gem i chwara Gêms Dwi'n gem i chwara Gêms Gyda Gareth gyda Gwen Dwi'n gem i chwara Gêms Dwi'n hwylio, rasio, crasio, cwcio, treiddio, fflio, nofio, dawnsio, ffeindio, tryso, crysio, cwffio, bafio, sgorio, yn y gem. Dwi mewn poeni